Nini birta thanbang phiding nerong hang pipen kardong pajar iklo. Nona birta arjupon iksine. Rasa order na pilogan. Central pen mangke state fansi pure ko. Tapi nangko state pen ke council fansi pine sita dak ke nitum panon ni karja ba hem. Tapi nangko dak private nitum arongosor hem. Lahai bang ke lake Karbenglo autonomous council along joint secretary suhi kuri alo pensi nitroxing bang dak pen ceterek not illegal senang hem kim yelosana notice nangali nitum long bangke. Napi nang litum phan je kunane ki padudam nang padudam je phan kupini alang litum council ahin men kisik doma hai bang kalai kisik alam bang je than the ne nitum case pipo council pen nitum dolo ola hai bang se ni mano pathe dun tapulo yo non mo ke nitum case bidam lo sela case bang non na result thang ta noklang lela amo so phi pidam pujine seta dim plong nane nitum hanang bhekat ji hanang thik pipo bang ke claim click nitum la principal chief konjabretor forest apa Guwahati labasa officer along tani tum arjulo ada nang tum phangan nang plung kali deke pusipu la dake ke sita ke plung kali pusita dake muni tu matang si thur adam anang po dak labasa arondo dak hem kim longle red pan longle thing pipi longle ason society kita jumtu junor pada ke plung apang forest man hangta non make atum nang dunde nang plung unde la sanoyo la si na nitum han ke long prek ke padodun nak padodam ji pine dim to nang thik pi plong ta pine ri ta chetan thela media korte tumhan kadom payer lo pini dak duar bagori along nitum APHLC a party pen dak na humri lo itu dak revenue len along si elephant corridor lepen animal eco sensitive zone la so ke declare la so aphuthak ni tungke chikroyen thikte halo lepen ke mentune ta nitum la so bangke chikroyen thikelo athepi ma dake bang ningkan pharo pensi dak rong choboche kedoke thak kidu kela garadang se tadak si ko ane katu ha british adin pensi dak la dak kido pot lasi amuni tumta ciru charna blo nasi idam po nasi dopo po selo lasi itu 6 sidul arona teng pen la dak eviction dak ikuri je thanga right away lasi nitum la APHLC all party his letter conference strongly condemn lo laso eviction aphuthak lepen ke along ka prek ta lason do itu 6 sidul area jitu border aphuthak Meghalaya pen ka Assam laso border pen along ka prek la bordering laso problem aphuthak nitum la give and take policy laso aphuthak ta nitum strongly condemn lo pen nitum ke chekra daga rada phan kopiening pathete kangji apen alang litum kopi koson besilang tum lap jia phan ka chisik dola nilitung tini ladak APHLC asong hin pe ladak duar baguri mate baguri long nil tunang ka humri lanon elephant corridor eco sensitive zone la so ke parlu ji aphuthak rada kisung la sini tung pinang ka humri lo la senili tung pena bangela lo non pini rat kisung apor bangeli tung Karbeng long ke doan ham hang song stame ke doan party stame party chipu pin pen khaya kisung long bangke non ke cirap nahi karjap nahi bangka kenang sot aposi kadu ka ve song party chipu pin pen wang nang pochi la rat kisung bang pi jok ipan tung chi song nang pu kusin tung APHLC hin pen bangeni tung pachining tung la pen ni tung rat ka kan kisung pa jok long ni tung unti ka bangeli tung chi song kan bang tung chingwai party chingwai chingsai pen ni tung chi sik ponje phansi ni tung la bangke ni tung chingwai pen pachining thak acha non la da bangke chitreng noi la bangso order alu piet pen api nale tum la bangso aphuthak ka che song pene kiu namjia sondoi lang mala unji rat si ke thepo la geli tung rat si kadu ga Karbeng long an khai ka ching hon abang pu bang phiang se aprang nang bat bang aljap thip che song lo kiu ni de ja kam sa ve athe ma rat si ke the mati
alang litung sarkar tung jontu januar phansi pathi rongi pugala ke khoi khri ji athe mai litung rat chi the por rat se amuilo rat chi aphansi lake litung han ardi na pinang ko ji la rat thur pak lo pong te la bang litung jok ve ji lake 6 dola angkang long ke lake litung jakong do long le plang long ke konsil ta thu ti tung do ahawar long na khomri aphuthak ko pc ke thak dam long la na tum hin men thang basi pini ladak duar bagori ahawar la akisung ladak nang thek dunlong abang ke nang ke thek long abang ke rada tum ahin pensitame nilitum la bagori ibia long nilitum chingki chingwai lo la pen rada tum akisung abang putin anutin pensitame kachitong rat pen nilitum chingki chethan ponlo non iphrangki wang jilang ke agitation donang po lapen ci organize rep nang po lapen ke alang litum akisung alam abang ke la signature campaign pen chenglok la kadu kawe nilitum details documents ansitami collect ponlo ha 1939 pen kiwang atum aphan British adin akai hutsi longle pata pikang lo tangte halabang so hut kopia potsi elephant corridor kopia potsi dake forest reserve area pu piposi 1939 ahut patak ipia hut British adin akai hut patak ipia hut pipo thera suhut ente nangtum dim ladak dolong le pu pipo ha suhut thang alama wedele piniar ni kopia potsi ladak batai thom lo third edition an lo non anki asi kopisi alam kapadu nang lang athi lagi 6 schedule areas nang mithang si chidulong nang ji nang mithang si ladaki kadukawi ajakong our science tami nang mithang ajakong nang litum si chichini lo lapen nang litum si our cycle long lo la sino ni litum kachini pon rada tum mekri meklang chiru charnak usumar pen apai pen apu pen kadukawi ladak arada tum aphan nilitum la kadukawi a documents pen ilitum council ong tai pak pinang po la penan pars tami ki pinang jike ilitum DC along tami pak pinang po la pen ke district legal service authority matilaki judicial officer aphan judicial camp secretary alang liphan pinang po lagi di food court along lo la pen forest office phante pak pinang po SP phanta copy pinang po DFO ranger phanta pinang po chief bid officer phanta pinang po la pen chief conservator aphan se tame pinang po la si ilitum mithang tame self copy donang po la pen council pen ladak bangso akis pilo stami ki pi adim pinyarni longle dakpen thura damon pu kopisi la swalo council pen ako kopisi lada kikit kipithulo it is ladake Karbi Anglong Autonomous Council Department of Revenue ladak pulo it is informed that you have been constructed illegally building houses under elephant corridor area, therefore you are requested to vacate within 7 days. Lakoson si council asor case pitang dekle ako dakpen thura damon pu kopusi Karbi Anglong Autonomous Council Department of Revenue pen kopusi 2022 ladak ako labang solam kiduthulo la rat chi song nang po la pen mithang 6 schedule areas ke litu mithang si asidu nang po Dr. Bhimrao Ambedkar kiputa la henlo nang tum mithang ahawar ke nang tum mithang si nang tum chi song nang po nang tum chi organize nang po educate nang po radaphan agitation la emithang adim la pen council state sector la pen central sitami ilitum la ke ar asebang ang tong pali nang po central level anstami la sino nilitum rat pen chingwai ponlo district legal service authority along pini phone call lo nilimithang masi phone call lo amahala dak pen DLSA pen nang than lo ladak ke ID proof la pen ke signature kadukawi la pen haladak kadukawi la documents anstami haladak nang paklang pen haladak application nang pida prangon pusi district legal service authority office staff atum pen si pini nang pachinidun lahan lo ilitong anutin abang putin tami imek prang lo nang ining chingpulo nang lapen anut kapre ka kisung ta ilitum amit hang ahem arit
amunit lo puchema thapen ilitum a population te itum ki 40% version ki sunlo kasi itum a population ki zoom along ki ilitum Pinia berta lapon si kanton pon iglo domi thakmei